1901 BCO Satyendra Tagore Nogo Manjaka Jagadish Chandra Bose Te Kus Bihar ni Maharaja Nripendra Narayan Te Abno Karibo Nator ni Maharaja Jaganindra Nath Roy Te Jatindra Nath Tagore Te Songit Somas ni Adongro Te Dangsawo Hingake Kaisa Bisarjan Natok Ungui Tonghono An Natok ni Thungrung Ungkha Baithang Rabindranath Tagore Dangsani Ganawa Sukjakhono Maharaja Natokni Paithago Dangsa Saka Kasaka Hano Natorni Maharaj Jaganindra Nath Roy Maharaja no Lop Sawai Bini Baithangni Snamjak Rwchabmung Rwchab Khonarika Hano A Lop Sawai Rwchabjaknai Abo Kebiya Chini Tripura Hasteni Bubagra Maharaja Radha Kishore Manikya Inke Lamsogo Bayapsongno Haina Hai Ani Channel Tini Norokmo Video ni Bisingti Saimanai Modern Tripura History Eba Maharaja Birchandra Manikya ni Sajla Maharaja Radha Kishore Manikya no thiye 1896 BCO Maharaja Birchandra Manikya thimayagulo Maharaja Radha Kishore Manikya Singhasana achoka haifano bo officially Raja Abhishek eba Kingdom Consecration ungkha 5th March 1897 no phia bo Raja Abhishek ungmani yagulo bini bota Somarendra Chandra Debarman jajagyangai bini biruddhe adoloto kaisa petition rikha haifana Ingres sarkar bini petition rongno asang naiyakarino Maharaja Radha Kishore Manikya no haino hai raja hene kusuna khlai rikha aboni yagulo Maharaja Radha Kishore Manikya bini busla Brendra Kishore Manikya no yuvraj snambai kusuna khlaikya abo ungkha 1897 no teina rong nugui mankhana video abo ungkha Maharaja Radha Kishore Manikya Raja Abhishek khlaifruni mangpili tei oro saimano Maharaja Radha Kishore Manikya yuvraj tongui tongfruno kwbangma samung humung rok srengka hene haini bagui bini je experience rokno bo singhasana asungma yagulo samungo thepaka abo ungkha police tei revenue department rokno swkagui katalkhe reform khlaika hano agio hingke police rokno revenue collection khlaio tei borokno Tripura haste no bo naikolo hono hingke Maharaja wansuka jani jaklai khotol khlai rikhakai borok pelaikheno samung tangnani subida ngnai eba kaham ngnai hinai bohaini bagui revenue department tei police department no swkagui teisa katalkhe reform khlaika a jorao superintendent of police appoint khlaijaka Mr. J.C. Dottor no aboni yagulo hingke no agriculture tei industry no bo teisa kaham ke tisaka haini bagui Kasipuro kaisa agriculture research center bo swnamka hano norok saimana je tabukni agriculture research center Lembusarao tongui tongmani abono ajorani seui telangjakmani tei abono karibo industry ni bisingti bo kaisa ministry swnamka Maharaja Radha Kishore Manikya Singhasana asungmani kisa salni ulono hasteo kaisa Bangla kotor eba earthquake phaika hano abo chini Tripura hasteo simia abono karibo bini gana gini tabungni Bangladesh ajarao hingke chakla rosna bathini hinjago arabo kwbangma thai Kumila Noakhali Rangamati Silehait abahai thairoko kwbang kukno no khogrok baibai khano tei belai no khoti wngkha tei chini Tripura hasteo bahaino Agartala ni 5 km hasal hayo Rajbari tongui tongo himani pia ajorao Bangla kotor phaima bai jotono bai thangbaika joto nogrokno baimani bagui haino hai Maharaja Radha Kishore Manikya teisa katalkhai Rajbari eba nuyungma swnamnani nangkha hano abo bo banko 10 lakh rang loan eba lakai naoise masnam ajorani 10 lakh hingke norok wansugui nainai di kwsuk kwbang wngkhana ajorao Maharaja je Rajbari tangmani no tabukno roknugui mano Ujjayanta place eba nuyungma hinai abo swnamjakmani bisingkha 1899 ni simi 1901 jora tei Bangla kotor phaima bisi hingkake 1897 o phaio aboni ulono o Ujjayanta place eba Rajbari swnamjago abo swnamnai rok wngkha Martin and Burn British company rok Maharaja Radha Kishore Manikya singhasana asungma yagulo je jungjal kotor klaika hino abo wngkha rang puisa ni bial wngmani bagui tangai asuk rang puisa ni bial wngkha hingkake je o Bangla kotor phaimani aboni bagui bo tei abono karibo thanai salni saltam romboi norok je satung tungjak laimani 42 degree thangka hinai salaimani khana a jorao bo haino wati waya karai kwbang kok sal romboi satung tungmani bagui mai khol hamliya hno haini bagui bobagra assakai rang puisani jungjalo klai tongphano bini projarokno tax nahaya karai jotono no khairokjagai muku khlai marika abo ungmani bisingkha 1901 te 1906 BCO
aba haike ngmani bagui a bisio Maharaja tax mukup khlaimari kahano jotono no hingke norok saimang kana bayap song chini bubagra busakai maya kana te busuk bukha kwar asake jungjal ngmani bisingo phano Maharaja Radha Kishore Manikya koila sohoro kaisa school khulok kahano abo ongkha RKI hine te abno karibo kumilao kaisa college snamka Maharani ni mungoi Victoria College hine abo snamthani bo chini bubagra gobang kukrang suba khahano te abno karibo Kolkata ni RJ Kor Medical College te hospital abo snamthani bo chini bubagra rang suba jakhano te abno karibo Agartala ni government school no bo bini mantri Umakanto Das ni mungtei kheye mungslai Umakanto Academy hinirika abo slaijangmani bisi ingkha 21st February 1904 bisiwo Colonel Mohim Chandra Thakur bai Maharaja Bellai no halok kahamni bagai Kolkata ni kwbangma thairogo thangai kwbang kokborok bai sinilaikha te halok kahamungkha Ajorao Afroni Kobi Sahitik Scientist Abahai Rock by Halok Kahamungka no Chini Bubagrani Jeffro Dr. Dinesh Chandra Sen Rangni Bialok Laikha Afro Chini Maharaja Radha Kishore Manikya Bono Rang Kabang Kungno Subakha no Te Abno Karibo Kobi Shashi Kumar Te Hem Chandra Bhandopadhyay Borongno Subakha no Te Abo Simia Norok Jagdish Chandra Bosto Mung Khana Kana Hine Angkha Khlayo Bono Bo Bini Research Khlaitani Rangri ni Bial Ungmabai Bono Bo Haina rang subajak chini bubagra te abno karibo Kolkata o Bengal Technical Institute establish khaitani chini bubagra rang subajak khono kabang kokno Maharaja Radha Kishore Manikya ni amalo no chini Tripura History poila kaisa hospital swnamjak khano abo ongkha Victoria Memorial Hospital abo swnamjakma ongkha 1903 BCO phia abo tabung mung slaijakha Indira Gandhi Memorial Hospital eba IGM Hospital hene abo slaijakma bisi ongkha 1990 BCO Abno karibo Maharaja Radha Kishore Manikya Agartala o 1909 BCO kaisa college khulok kahano phia abo Kolkata University ni approval mayani bagai a college bondongai thangka hingke sung saimano chini Tripura History o chini Maharaja Radha Kishore Manikya no poila college tu bunai hinai haifana abo tabuk bondong thangmani bagai se jeng abo nugui maliya hingke bayap sung tini ni bagai asung na ingsutung malai finai norok bai next video tabuk sujara norok ani channel no subscribe khaya kongke subscribe khlaina hari te bell icon press khlaiton dedi tamni hingke ang nongni bagai tebo obahai video informative Tripura ni history related ang video tui tongo nongni bagai hingke norok soya karai ani video no nai tongmani bagai belai belai ke hambai malai finai next video